Inggih, ide dani para pamirsa ring dijejak pada melinggih megenah. Samai mangkin kedah manah titiang duaneng akeh sane durung pasti ke pasti nguikanen ini sapunapi bebawasan alaki dan pati rabi. Pemekas para yang ana duwe, para ala-ala duwe sane kantun nudut kayun jagi melajan angge kadia sapunika. Sane mangkin wawane titiang malih. Jadi asalnya dokirin sampun titiang boleh ngodarang ilik pemargi rikat kala wenten bebawasan alaki dan pati rabi. Ka pertama rares ri sampuni sang meraga purusa lanang kadia sapunika jumujug utawi napak cokor ring genah sang meraga perdana. Mejanten sampun ring ajeng sang sane mabawasan puniki lanang istri sampun wenten upakara sane bawas upacara bebawasan inggih punika pejati cane napi ya sakeluir punika. Wah, pinirien mau pari dapdap ada sapa sira jadi membawas. Sakimon elengan puniki. Wawah titiang malih. Majeng ring sang meraga pascat wicaksana, sang meraga wibuh yang lingi sastra, sang meraga widagda. Rikalaning titiang nganganin acara kadia sapuniki ataupun miber tan wenten manah titiang nyapo kadiaku nyinggelang sikian sombong kadia sapuniki. Wantah napi sane pacang katur malia bos-bos. Mejanten pasti ke pasti wenten kakirang-kirang titiang. Malia bos-bos ditatkala wenten tunuluwe tirang langkum doh ring sansane muasta sampurna atau titiang nyobiahan mina kadi bebawasan rahina mungkin. Sangkaning wahya diak mika manah titiang alungsur gelang rena pangampura. Inggih sekadiatur titiang wau kerinin antuk dani jero mangku sane dahat suciang titiang kadi asa punika mangga presiden ngastawang minda kadi aci sane wenten ring ajeng purus